Enw'r nofel yw Newydd, a fe ddoth y syniad atai ar ôl siarad â rhywun oedd wedi bod yn mynd ar gymsyl ar ôl colli rhywun i ddelio efo galar. A nath y cymsyl ddweud rhywbeth ddiddorol, bod i'n cymryd tua 9 mis i ddechrau dy gymor y galar. A ni'n meddwl, falle bod yna rhywbeth yn y syniad hynna, mae'n cymryd tua 9 mis i'r person, oeddi'r person yna, hynny yw, yn sefyll o gwmpas am 9 mis, fel petai. A oes yna 9 mis bob ochr i fywyd, lle ar un ochr ni'n ffurfio ac yn crisialu mewn i berson, ac ar ochr arall bywyd, bod ni'n dadffurfio a bod ni'n symud at rhywbeth arall. Felly, dyna le'r y syniad, ond dwi ddim yn nofel am farfoleth fel cyfryw. Mae'n nofel am werth bywyd ac am ddysgu ddathlu bywyd a wneud y mwyaf o bywyd, dwi'n meddwl. Felly mae'n ddwy nofel bron. Mae'n nofel am ddiflaniad merch ac effaith hynny ar effeithio y chymuned. Ac ar y llaw arall mae hi'n nofel am ferch yn glanio mewn arosfyd lle fydd hi am 9 mis a mae'n gorfod dysgu yn fyny am ei bywyd hi. Mae yna ochr grefyddol i'r nofel. Comisiwn oedd hi yn wreiddiol a di fod apelio at gawb o 16 i 96 sydd yn eitha her. Felly, i raddau, oedd hi'n bwysig bod yna sawl haen yn y nofel. Felly, ar un ochr, mae hi'n nofel am ddiflaniad merch a beth sy'n digwydd. Ond eto mae hi'n nofel am y byd nesaf, gwerth bywyd a chrefydd. Oherwydd, os yw, pan ych chi'n meddwl am y peth, os yw pawb yn mynd i'r lle yma am 9 mis, mae bobl da a bobl drwg yn mynd. Oherwydd mae'n nid yn nefoedd yw e. Felly dwi ddim yn le'r saff, dwi ddim yn lle neis i fod bob tro. Ac wrth gwrs mae yna beth eraill yn codi wedyn, enghraifft crefydd eithafol. Oherwydd os yw'r Mwslemiaid eithafol ddim yn dysgwyl i'r Cristion fod yna, achos dim ond nhw sy'n fod fynd i'r nefoedd, a dyw'r Cristion eithafol ddim yn dysgwyl i'r Mwslemiaid fod yna. Wrth gwrs mae pethau fel ni'n codi. A hefyd mae yna chwaith am y math yma o nofel yn America yn ddiweddar oedd nofel William P. Young, The Shack, yn boblogydd iawn. Oedd honno am ddyn sy'n mynd i gyfarfod y Duw. Mae yna hefyd nofelau fel The Lovely Bones a Elsewhere sydd wedi bod yn boblogydd iawn yn y wlad yma. Felly, o'n i jyst yn meddwl bod e'n ddifyr gweld math o'r peth yn gweithio yn Gymraeg a mae'n rhywbeth newydd. Felly, dyna pam o'n i'n mynd ati wedyn, a ddim challenge i wneud hynny. Mae'n wahanol i'r pethau dwi wedi sgwennu yn y gorffennol, ond wedi dweud hynny, fe oedd hi'n gomisiwn penodol. A fe oedd na ofynion yn dod efo'r comisiwn na, hynny yw bod hi'n apelio at ystod teulu'n iawn o ran oedran. A mae hynna'n effeithio ar y ffordd eich chi'n sgwennu'n amlwg. A ail beth oedd bod rhaid iddi fod swmpus. Hynny yw, oedd rhaid iddi fod dros 80,000 o eiriau. Fel mae'n digwydd, mae dros 115 eiriau, dwi'n meddwl. Meddwl sy'n oedd ni'n dechrau, ni'n methu beidio. Felly mae'n clacach o ran i arddull na gweithio mwy llynyddol fel Clun a'r Gemydd o bethau fel yna, o reidrwydd, oherwydd i hyd un, dy fe. Felly, a hefyd, mae'n ystod eang iawn o oedran cymeriad yn y nofel. Mae'n gymeriad yn y nofel sy'n 6 oed. A mae yna gymeriad yn y nofel sydd yn bod ymhellach na canol oed, dy fe, yn hynach. Felly mae pethau fel ni'n dod mewn i'r peth hefyd pan ych chi'n gweithio ar rhywbeth sydd bod apelio at ystod mor eang o bobl. Pe gymrodd hi, dwi wedi bod yn meddwl am y nofel am sawl blwyddyn, ond rhyw flwyddyn nath i gymryd go iawn, unwaith o'n i wedi bwrw at ysgwennu go iawn. Eto, mae'n rhywbeth allwch chi docio, allwch chi ychwanegu, ond dwi'n meddwl beth oedd y challenge fwyaf oedd chwilio stori oedd yn gallu cynnal yr hyd yna, a hefyd chwilio rhythm o fewn yr hyd yna, fel bod yna rhythm yn digwydd drwy'r amser ac yn tynnu'r darllenydd trwy y stori, achos i raddau mae'n rhyw fath o page turner i fod. Felly, hwnna oedd y challenge wedyn efo'r hyd yn fe, o trio cadw'r darllenydd i fynd, a chwilfrydedd y darllenydd i fynd, a gobeithio wedyn bod
A beth sy'n ddifur, y ffordd o'n i'n trio wneud hynny, yw'r ffordd mae'r ddwy stori ar y ddaear a'r stori yn yr ysbryd yn cydaro weithiau. A dyna lle o'n i'n ffindio yn ddiddorol iawn, oedd symud o un byd i'r llall, a chi'n chwilio rhyw gysylltiad rhwngddyn nhw drwy'r amser. Oedd hwnna'n ddifur o ran sgwennu. Dwi'n mynd i gymryd ychydig fisoedd i ffordd nawr. I bod yn greadigol mewn ffordd arall, mae'n siŵr. A mae gen i waith comisiwn ar gyfer y blwyddyn nesaf hefyd, felly byddai'n mynd nôl at y sgwennu. Ond mae'n siŵr bod y ffaith mod i disgwyl wedi effeithio ar y sgwennu mewn ffordd hefyd, achos rhan helaeth o'r amser o'n i'n sgwennu o'n i'n disgwyl hefyd. Lwcus iawn o'n i'n teimlo'n ffeigniol, eich creadigol, dim yn rhy ddrwg, ond mae'n codi cwestiynau pan mi chi yn fuddiog o'ch breider chi'ch hunan a y ffordd mae natur yn eich gwthio chi o'r llun pan mae cenedlaeth newydd yn dod. Felly, chymod, oedd hwnna i gyd yn bwydo mewn i natur beth yw'r thema y nofel yma. Ond byddai'n edrych mlaen yn gael hoi bach nawr ar ôl cynhyrchu nofel mor hir a edrych mlaen wedyn i ddod nôl a gweithio ar rhywbeth newydd.